Subrai jesno bekhabai poitok hai sak jora. Nini thani mathang jak mo hai sopagla. Subrai jesu Krishna ni thani wo yarang surya sak jora. Nini bekhawo khak sangma kai punya khak sangma hai sopagla. Tabung jarawo sengsani borokno nahi. Borok sengsani tongthok sak no ta hamjak kugo. Kai to no yakare, kai to no khibi woi. Brok osangsa no hamjak kugo. Brok sak no Christian nei gosi. Sak no khokotoi ke bukhubai kai tor nei gosi. Kya brok ni bukha kai tor bechal jak mangse. Kai to no khibi woi yakare klang jak se. Brok kai tor bai jora nawi tongna ni bagai brok ni bagai jora kere brok sengsa ni bagai jora tong kugo kai tor bai halok hisab bawai bini thani usurin nani bini yakung tolawa khorok bom nani ab ke brok ni jora kere ab ni bagai tabung ni jora unang nai kebang maborok nok tharo thangai kai teno khrum nai rok belai sisan tani bagian ke brok kai tu ni thani wo yarum surya ni kamu ke lemba ko tam hni saba ano subrai henmai rok brok babang no kai tu ni hawa habai man glas tamo ke chukna hani afani mutung tu tong nai rok simise habai man wana Jini thani wo tini hai jora wo belai wan suk thai song. Jeng buku bai jing de kai tor nei thong mai. Jeng Jesu Krishna ni thani wo tini poi to wo bahan buthoi te phola bai wan suk ba bai kai jeng yarum su khade. Kai tor bai jeng halok salbrum krungi je to. Te Jesu no jeng bukha bai poi to khai suk khade. Jeng soi kubui Kristen de engkha macam belai wan supai dong. Jesus se Subrai henai buku bai gosike ya kai tor bunok kuthini mathangai ki saka henai bakha bai poito khaike hake na mathang jaknai ne ilem basa nini bakha bai khai neng poito khai sukna nang na hake se kai tini amathang jaknang nini thani sopen Oh, kai tini mathang sak mung no man mani bagai. Jeng, hai. Subrai Jesu Krishna buku bai. Simi gosya, woi, bukha bai poito bukhale. Bini thani wo jeng yarum so layan. Hake kai tor tongoti kha khong. Te bini mathang sak mung sini lang mo khai sopen.